di kota tua di Ulota menghadap pergosi maju kita. Soalnya nggak ada orang. Agak tubuh nih, so kita. Saya mau nonton lebih di bahan yang mau merasa dulu. Saya di bono, babuan tua dulu tadi kita. Oh iya, bapak-bapaknya belakang kali. Dan lurus depan wida, ikut dulu lurus. Oke. Bersia baris dua pibu itu. Jadi mulai tema itu dia mata nomor tua debata si gonggong perlu hutang si topa nasana adong nadi hasiang anon. Amang penggol pergosi berterias nama lo. Amang raja nasinarea nama raja mamang sama kabahida. Gabi ma jala horas adorang soho sati hami upasatami sati nami amang julu patubiyo kamu maju amang pahina lo mune asa hutangi hami. Amang batara guru humudul perterias nama lo. Paridan na suksuk perlopan na tabo nanialap manogot tinaruho po ari. Amang raja doli takas tutu nunga hutangi hami ima parhinaloamu sadado songod dayo mual. Ope ama pengarade mamu asa roma hami pasahaton sati itu hamu. Awaliyatan na. Baru nami. Lolo ako tapi nasalan apa? Tapi natupa ni amata martua de bata. Bokod do si paimaon juju si alusan dia musuh nami kami sian raja pade no mangarade di bokod do juju muna. Mula te mata pasahat mata di bata pardenggang basai isiala basa-basara na pajumpa ko kira di ari na ulion. Di bulan na dinggan di tao parasiano. Biso di pasahat tamu pinggan panukunan rap dohok masai sina. Asa dohoro ma songon dulok na tua-tua na perjului. Asa dia malak-lakna, dia maulokna, dia mahatana, dia manirokna. Takas maha mubona suhut nami marbuah-buah. Sino boti ada mah. Mulia tema dihamo amang raja nasinarea. Nama nakasi mahamo masih tuhuni ulot tadi di kion. Asa dia malak-lakna, dia maulokna. Takas matutu uju purba, takas ma uzwa kola, takas matutu hitam maduma, takas ma nang mora. Matutu Amang raja nasinarea, takas donoang iya ni pertikienon. Namar bungu do hami, poparani no popar hami, ima poparani punami, opu betu zulu na adong bisa bodi tawekon. Rap dohot boru bere ibe berena. Napa jonjong kodak sabangunan mangami, perhitian nami. Ima martangiang, marsoba dua penye di bata. Ima di pasu-pasu seluhut nang hutalo hami, sahat mani patroli sadarion. Nama kirim do hami tu zuluan nyereo depe amang. Asa anggiat yang totong tuhatai nahot nian manggonggomi hami. Dapot pasu-pasu pengabahan nauli hami tu zuluan nyereo. Dapot na diluan jupang na jinalahan. Yahatana amang, pertanyaan bona tahun, poparan ni opo, baju zulu toga torok, guru bere ibe bere, na adong di Jawa dari koma amang raja. mau lihat ima di buah-buah ni hamo suhut nami. Ima di lamangulau kita pertanyaan bona tahun batu julu toga torok se Jabodetabek. Disontak kasdo di pasar tamu pilingan pangalupuran dalam matangian tua mata nomor tua di Batak. Anggiat marhite-hite pinggan panukuran na pinasahak mo naon
saat tangyat tatong tuamata mula jadi biso di patu pahamudo waraspin asapin matong poki bahul-bahul mata calongan pirmaton dini hamusu nami luju-luju nang pangomongan los disotoran napura sirara urut asa napura tano-tano rangging masih ranggungan tu barat petok pada udau tordita ma totong marsi gonggongan los disoto ringgit sitio suara natilok pani pamareta si pala sorohani amatar story pada asa dohoron nami ma asa pinantikon hujur tutopi tapian tunggu dia hamot tok suhu nami mangalaka saya kusima hamu dakotan parsaulian sabonan dia puli di lok di sitakongan martabok daho matong dia munin sinauli martabak-tabak nang akasidarongan atau asa tapasahat hamyata atau mata di mata marhite-hite gotsi-gotsi na pinukan yung puta na perjuloy masomaralo na ituari di mata rakmat tangyang mahita ang iya diulok ta sa daryon dipasu-pasu amata na martua di mata asa binuak mahaw situlan baik yang disomol di rupian narakto hitatok sa datangyang ang iya diloton dipasu-pasu Tuhan atau tapahohon pasatok yan mang martangi-tangiang mahmo asaw pasahat tami tangyang ngami to matta di bata mula jadi marhite-hite gotsi na pinasahat yung puta mula jadi Gabi apa? pasolan kamu maju amang ina So mahita di udulata martang yang nahohong mahita di baga serwat tadi. mau lihat ma di amo suhu nami nungaw pasahat kami pamujat tamako amata martua di mata anggiat matong dialusi di mata tangyat ta diari sadayon dengan matupa ulota asa tapunan si bagat ding ma di lolok na padingdingan horas pahamotok sudi na marhamarangi horas mars pairing-ringan so madi masahan tangian to siap kami amang padena amak suwat nami at pagtusong madamang buat damang masa gulung siyan na tapasahaton asa gabi hodama sa gulong na damang
los golom damang ma sarong makorat sa mga tuluhannya perminggu golom ako Setewi amang rajana sinaria mersanggula dunina sohor dulu berbangguya sohor rura dan awamang uluan ni ulauno opungido ianggo nama koraso atau romat sok damang asa gabi damang tuluhan dia mau pasahat amang mau lihat Horas, horas, horas. mau lihat ma so di ma saat ibangiyak siya kami matapade di hamu suhu kami Gabi amang. asa pangido kamu ma amang tortor tanek si tortora muna ay nung asa siya kami pangiyak tomata di bata mula jadi pinasama partikiya to hamu awang suhu kami Mau lihat ma di hamu amang parterias namalo. Amang parterias namalo parunungunong parinuining nasukot dulu parterias namalo. Asa luluhod damang majoto mata di bata si top paparluhudan si gonggom nasana adong. Samarsopan no kami to mata di bata. Las uri di hamu majo amang. Ay lulu nami tua mata na martua de bata doho tu Jesus Kristus anakna doho tu todi perbadia ay lulu kamu mama mau lihat amang ala naung dia lulu kamu doho mata de bata doho tu Tuhan Jesus Kristus doho tu todi perbadia atau ngalulu damang mamuse tu todi habonaran mulane perbinotoan dohot parbisuhan mau lihat amang parterias namalo las aluluhod damang mamose imatu situan na torok na liat na lolo panggonggom ni luat na walu palulu kamu mamang Horas majalagabe tu nung atong takas di lulu kamu walulu nami. Tua mata di bata dohot todi habonaran suang songone manang tululuan na torok. Ope amang asa siajur mamula tapas siajur mula kokra. Mula ni jolma tubuh, mula ni jolma marhata-hata. Mula ni jolma mangarera, mula ni duhut marlata, mula ni pustaha gabe hata. Mulani pati gabe uru alani amang perlua perkosi parterias namalo baik damang ma godang mule-mule Mulai tema amang parterias namalo nung adibek kamu baik godang mula-mule na yang manortor marsoba mahami tua dopan ni debata asa baik damang ma godang sobai
nena horas amang partarias namalo. Asa marsanggulam main na songo dolok, marbanggua songo rora, tioma songo matani mual, manaritar songo bonan digala. Rodama songo sinotang ni bulan, panggabia perhorasa dihita saluhuna. Asa songo nina tua-tua matutu dohonon nami. Asa si torok marakana si torok maratingna rubun ma nang bulungna torok ma hahana torok ma anggina torok maribur ma nang buruna horas ma pertiga-tiga horas ma kabar dalat-dalat horas mana tinggal di pangarap Tuhan na di huta pe dang marmara dadanak pe penggeng saur matua mana matua dadanak pe sai si bermagodang ma uloso pura-pura Ope amang panggul parkosi asa binuat mainin tano liat bain dadian bain damang ma godang liat-liat asa liat ma panggabean liat ma persaulian
Jadi mau nanti mah bawa mampang gua perkosi. Anu ngadung tanuli kami dia di Panggadia, dia di Parhorasan. Ope ama binua mah tuh. Hai natio, binai tu pingga panuhatan. Asa tesik punya bang tortor yang kami on. Asa beda mah kota si dia las kedua mah tu masuha.